kuj nyob zoo peb ib tsoom kwv tij ntseeg tag nrho txhua leej txhua tus. Xav kev noj qab nyob zoo ntawm Tswv Ntuj los mus rau nej txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws los mus rau cov ntseeg nyob pem lub zos Thaj Lab, cov ntseeg nyob pem lub zos Poob Noob thiab cov ntseeg nyob ntawm lub zos Poob Cheej Khiaj. Ua rau peb tsis tau los sib ntsib kuj tau ntau hnub lawm thiab vim rau tus kab mob ntawm no. Kuj tsis ua cas, thov kom nej sawv daws muaj kev ntseeg cia siab, muaj kev ntseeg loj, ua siab loj tawv qhawv, thiab thov Tswv Ntuj foom hmoov zoo nrog nraim nej txhua leej txhua tus kom nej tsis tau phav raug tus kab mob kev nkeeg ntawm no. Hnub no kuj yog hnub vas thiv uas hnub peb so, mas kuv xav tawm los hais qhia faib ntuj lus rau peb me ntsis thiab. Hnub no kuv rov qab los hais ib zaj, cov zaj nyeem nyob hauv hnub vas thiv hnub no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Mas hnub no kuv kuj los hais ua lus Hmoob Dawb no vim rau qhov cov pog pem Thaj Lab na, lawv kuj yog Hmoob Dawb thiab lawv tias yog kuv los hais lus Hmoob Ntsuab mas lawv yuav mloog tsis nkag siab thiab tsis to taub li ntawd yom. Mas nej sawv daws yeej paub tias kuv mas yeej yog Hmoob Ntsuab, ib laj ib xwm los kuv yog Hmoob Ntsuab na li ntawd, tab sis kuv los mus nrog nej cov zos nyob feem ntau nej yog Hmoob Dawb xwb, kuv tuaj nrog nej teev ntuj ua ke los peb yeej hais lus Hmoob Dawb thiab. Li ntawd hnub no kuv thiaj li los hais lus Hmoob Dawb faib ntuj lus rau peb sawv daws tau mloog mas hnub vas thiv ntawm no kuj yuav rov qab los hais faib ntuj lus rau peb sawv daws tau mloog, kuv tsis tau los kawm ntuj lus ua ke nyob ntawm lub tsev teev ntuj nyob hauv zej hauv zos los kuj tsis ua cas. Thov kom peb muaj lub siab loj, lub siab ntseeg ruaj ntseb nyob hauv Tswv Ntuj txoj kev hlub. Li ntawd nyob hnub no yog peb hu tias hnub vas thiv uas yog hnub uas peb so ntawm peb lub koom txoos kev ntseeg. Hnub no peb lub koom txoos kev ntseeg kuj taug kev los mus txog peb hu tias txog 15 lub as thiv, los lub as thiv tim 15 lawm li ntawd. Mas peb lub kev ntseeg no nws muaj ib lub as thiv dhau los mus ib lub as thiv mas, mas peb lub koom txoos kev ntseeg hu tias no yog xav das uas xav das thib 15 los xav das tim 15 no peb kuj dhau los mus tau ntau lub as thiv lawm thiab. Mas ntuj lus nyob hnub no mas kuv xav coj los hais qhia thiab los coj mus hais faib rau peb sawv daws tau mloog. Nyob ntuj lus nyob hnub no, hnub no kuj yog ib zaj nyeem nyob hauv Mais Xes tsab ntawv thiab nyob hauv tus Yaj Saub Paj Lug, Leej Ntshiab Paj Lug tsab ntawv thiab nyob hauv Mas Kos ntawv Moo Zoo li ntawd. Mas peb zaj nyeem nyob hauv hnub no lub koom txoos kev ntseeg kuj hais qhia rau peb tau ntau yam, kuv thiaj li muaj lub sij hawm no los mus hais qhia thiab faib ntuj lus rau peb sawv daws tau mloog. Kuj ua ntej no ces kuj thov kom nej sawv daws na kuj muaj kev noj qab nyob zoo thiab muaj kev kaj siab lug tsis raug kab mob kev nkeeg ntawm tus COVID no, thov kom sawv daws tau dhau los mus, tsis tau los mus phav tus kab mob ntawm no no yom. Li ntawd, mas ntawm no yog kuv kuj tau npaj ntau ntau yam uas peb tau sib ntsib lawm, peb yuav muaj lub sij hawm kawm ntuj lug ntawm no kuv kuj npaj lawm thiab, tab sis peb tsis tau los sib ntsib thiaj li coj los faib ntawm lub sij hawm no. Ntawm no kawg nej yuav pom thiab no tsis pom los pom me me yom, kuj tsis ua cas. Ntawm no nej yuav pom tus, peb hais tias peb tus Vaj Qhia Francis, tus nplaum no, nws txoj kev los qhia, txoj kev tawm los hais rau peb tsoom ntseeg txhawb peb lub dag lub zog kuj muaj ntau heev thiab. Vaj Qhia kuj txhawj xeeb txog peb txhua leej txhua tug uas nyob kev deb zoo li peb lub teb chaws Thaib no thiab peb tsoom ntseeg nyob Thaib teb no yom. Mas hnub no kuv kuj xav coj los hais qhia thiab. Mas ntawv ntshiab nyob hnub no tshwj xeeb nws hais los mus rau kev ntseeg, hais tias cov ntseeg li hauj lwm nyob hauv lub koom txoos kev ntseeg. Koom txoos kev ntseeg qhia li cas? Hnub no kuj yog Vaj Qhia tawm los hais thiab coj los faib rau peb tsoom ntseeg tau mloog, mas kuv kuj xav coj los hais pib cov lus ua ntej nyob ntawm no. Ntawm no yog Vaj Qhia lub chaw nyob na, Vaj Qhia lub chaw nyob peb hu tias Vatican no yom. Daim duab nyob no nej yuav pom tias Vaj Qhia lub chaw nyob, los qhia yuav ntuas thiab yuav tawm los ntsib pej xeem. Vaj Qhia yuav tawm los nyob ntawm lub tsev no, ces Vaj Qhia yuav nyob saum lub qhov tsev ntawm no na, lub qhov tsev ntawm no na, Vaj Qhia kuj zaum sab tid thiab lawv yuav muaj ib lub microphone rau Vaj Qhia tau hais thiab ua rau cov pej xeem lawv sawv daws tau zaum mloog thiab nyob mloog. Nej yog duab me me ntsis na, cov pej xeem lawv yuav zaum ntawm tib no lawv yuav pom Vaj Qhia na. Mas Vaj Qhia niaj hnub tawm tuaj ntsib pej xeem zoo li ntawd, tab sis lub sij hawm no kuj ua rau Vatican kuj kaw lawm thiab vim rau tus kab mob no kuj tsis qheb rau cov ntseeg nkag los mus tau li ntawd. Mas kuv xav hais pib Vaj Qhia txoj lus hais txog peb tsoom ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus hais tias, yog tsis muaj txiv plig, tsis muaj xib hwb los tsis muaj phauj los cov qhia kev ntseeg lawm, nej puas yuav tseem ntseeg txog Tswv Ntuj? No yog Vaj Qhia lo lus muab pov tseg noog rau peb cov ntseeg sawv daws tsis hais leej twg, peb cov uas ntseeg txog Tswv Ntuj li ntawd. Lo lus noog hais tias yog tsis muaj txiv plig, tsis muaj xib hwb, tsis muaj phauj los tsis muaj cov qhia kev ntseeg lawm, nej puas yuav tseem muaj kev ntseeg txog Tswv Ntuj na? Li ntawd, mas kuv thiaj li, peb thaum uas cov xib hwb peb sib tham mas peb thiaj li hais tias, thaum peb tsoom Hmoob no los mus paub kev ntseeg los mus dhau los txog 50 xyoo los txog tam no, peb haiv neeg Hmoob no muaj kev ntseeg ruaj nreb zoo li cas lawm xwb. Kuj peb muaj ib lo lus tso dag hais tias tej zaum peb li kev ntseeg Hmoob mas los ntawm txiv plig Tshaj Sawm los. Txiv plig Tshaj Sawm no yog ib tug txiv plig Amelikas uas los nrog peb haiv Hmoob nyob thiab coj ntuj lus los poob rau peb haiv Hmoob li ntawd. Mas txiv plig Tshaj Sawm nws siv zog ua hauj lwm, Tswv Ntuj txoj hauj lwm no siv zog tshaj plaws tag nrho nws lub dag lub zog nws lub neej los mus siv rau peb haiv Hmoob qhia ntuj lus kom peb Hmoob paub txog txoj kev ntseeg thiab paub txog Tswv Ntuj li ntawd. Ces thaum txiv plig Tshaj Sawm tuag los mus lawm peb haiv Hmoob cia li tsuag zuj zus los mus. No kuv muab yog tua yam, peb yog tua yam hais tias peb ntseeg txog Tswv Ntuj, peb tsis tau ntseeg txog txiv plig, peb tsis tau ntseeg txog xib hwb. Cov xib hwb cov txiv plig lawv yuav tuag mus tab sis Tswv Ntuj cov lus thiab Tswv Ntuj yuav nyob mus ib txhiab ib txhis, Tswv Ntuj tsis zoo li cov uas qhia ntuj lus li ntawd. Mas thaum uas lo lus uas Vaj Qhia hais tias yog tsis muaj cov txiv plig, tsis muaj cov xib hwb los tsis muaj cov phauj los cov qhia kev ntseeg lawm no, nej puas tseem yuav muaj kev ntseeg li ntawd? Mas peb sim zaum mloog peb tus kheej saib yog tsis muaj xib hwb tuaj ntawm peb lub zos, tsis muaj txiv plig xa tsim yug tuaj ntawm peb lub tsev leej ntuj ntawm no, es peb nyob nthos niaj nthos xyoo los mus, peb txoj kev ntseeg nws puas yuav tsuag zuj zus los peb txoj kev ntseeg nws tseem nyob zoo li qub txog hnub uas peb yuav dua lub ntiaj teb no mus los mus cuag Tswv Ntuj? Noog yus tus kheej saib yus xav li cas no. Mas yog kuj yog Vaj Qhia ib lo lus coj lus hais tias noog peb tsoom ntseeg sawv daws thoob qab ntuj no, nej sim taib nej tus kheej saib nej muaj lo lus zoo li cas no. Yog kuj xav cia nej paub thiab nej hnov thiab vim Vaj Qhia cov lus no nws kuj muaj nqis thiab tseem ceeb heev. Vaj Qhia cov lus no dhau los mus, tab sis Vaj Qhia xaus nws lo lus kuj hais tias txawm tsis muaj cov xib hwb, cov txiv plig, cov phauj, cov qhia kev ntseeg los peb kuj yuav tsum ntseeg. Vim kev ntseeg nyob tau vim yog txoj kev uas yus tus kheej muaj kev cia siab nrog Tswv Ntuj. Cov qhia ntuj lug, txiv plig, xib hwb, phauj lawv sawv daws tuaj qhia ntuj lug tuaj faib lub tswv yim, mas yog lawv ua lawv li dag hauj lwm, lawv ua Tswv Ntuj txoj hauj lwm. Peb tsis yog ntseeg txog txiv plig tus no, peb tsis yog ntseeg txog xib hwb tus no, peb tsis yog ntseeg txog tus phauj no, tab sis peb ntseeg txog Tswv Ntuj nyob puag saum ntuj, nyob siab puag saum ntsia ntsoov peb li ntawd. Kev ntseeg yuav nyob tau tsis yog cov tib neeg tuaj qhia ntuj lug, yog nyob tau yog ntawm yus tus kheej yus lub siab thiab ncaj qha los rau Tswv Ntuj li ntawd. Raws Tswv Ntuj lo lus qhia tias yog nej ntseeg vim nej tsis pom, nej yuav tau txoj hmoov zoo li ntawd. Cov txiv plig lawv tuaj qhia ntuj lug mas peb tsis tau pom thiab peb tsis tau nkag siab, peb tsis tau paub, tab sis peb muaj kev ntseeg nyob hauv peb siab hais tias peb muaj kev cia siab, peb taug Tswv Ntuj txoj lus, peb ua Tswv Ntuj li me nyuam, muaj ib hnub peb yuav tau los nrog Tswv Ntuj nyob. Ntawd yog txoj kev ntseeg tiag thiab yog txoj kev cia siab li ntawd. Thiaj li teb lo lus pom tab tias txawm tsis muaj leej twg ntseeg los tsis muaj Tswv Ntuj, tsis muaj cov uas qhia Tswv Ntuj cov lus los txog peb, peb paub kev ntseeg, peb paub Tswv Ntuj lawm, peb yuav ua siab loj thiab ntseeg tiag tiag los mus. Li ntawd no yog kuv coj los hais qhia, Vaj qhia cov lus uas Vaj qhia coj los hais cia peb tsoom ntseeg thoob qab ntuj kom tau hnov thiab tau paub. Kuv thiaj li txhawb Vaj qhia lub cov lus no los mus rau peb cov ntseeg sawv daws kom tau hnov thiab no yog. Xaus lo lus hauv qab na, txawm tsis muaj leej twg ntseeg los yeej muaj Tswv Ntuj nyob siab nyob tiag na. Yog Vaj qhia lo lus xaus, txawm tsis muaj ib tug tib neeg ntseeg los Tswv Ntuj nws yeej muaj tseeb thiab nyob tiag nyob puag saum ntuj zoo li ntawd Ntshiab tau hais cia tseg li ntawd. Mas kuj txhawb nqa peb sawv daws txoj kev ntseeg thiab kom peb muaj kev ntseeg ruaj nreb los mus. Ntawm no txij no los mus yog Tswv Ntuj lo lus uas kuv xav coj los hais faib rau peb no. Vim li ntawd thaum peb tau tuaj teev Ntuj nyob ua ke, tsis yog peb tuaj kom txiv plig thiab tuaj ua kom xib hwb paub thiab pom peb ntsej muag. Peb tuaj vim peb muaj kev vam thiab kev cia siab tiag, peb muaj kev cia siab thiab kev ntseeg tiag nyob ntawm Tswv Ntuj li ntawd. Ntawm no yog ib lo lus uas kuv xav hais qhia rau peb thiab peb cov ntseeg kuj muaj siab li ntawd tiag thiab. Peb tuaj ua Ntuj tsaug, tuaj txais koob hmoov, tuaj thov Tswv Ntuj pab peb lub neej. Thaum lub sij hawm uas peb los mus tau sib ntsib, muaj qee leej tej zaum tuaj teev Ntuj mas kuj ntshai ntshai tsam txiv plig tsis pom ntsej muag, txiv plig ho hais los ntshai ntshai tsam xib hwb ho hais tias cas tsis tuaj teev Ntuj li no. Tseem ceeb tshaj plaws yog nyob hauv yus txoj kev ntseeg. Yog peb muaj kev ntseeg lawm, xib hwb txiv plig txawm tuaj tsis tuaj los peb teev Ntuj nyob hauv tsev tau, peb xav txog Tswv Ntuj tau, peb muab peb lub siab nqug ib lub sij hawm me me los teev Ntuj tau. Xib hwb thiab txiv plig lawv tuaj qhia Ntuj lus tuaj teev Ntuj ua ke los peb kuj nqes peb lub sij hawm los mus teev Ntuj vim lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas muaj nqis rau peb lub neej. Ntev ntev peb tuaj teev Ntuj ua ke ib zaug zoo li Tswv Ntuj tau hais tias, yog thaum nej cov ntseeg tuaj sib sau nyob ua ke ob leeg rov sau los mus lawm kuv yuav nrog nej nyob thiab nej zaj thov kuv yuav mloog. Muab tes xus hais cia li ntawd. Mas lo lus no kuj muab hais qhia rau peb tias thaum peb tuaj teev Ntuj ua ke mas peb tsis yog tuaj rau txiv plig thiab xib hwb lawv tuaj sau npe tuaj pom ntsej muag, peb tuaj teev Ntuj thiab thov Ntuj tiag tiag raws li peb txoj kev ntseeg thiab kev cia siab li ntawd na yom. Ntxiv ntawm no mus yog zaj cov uas thaum lub sij hawm peb tuaj teev Ntuj na, kev ntseeg yog kev cia siab tiag. Ntawm no nej pom tias muaj ib tug tib neeg nws khoov cev thiab thov Ntuj ntawm phau ntawv ntshiab, mas peb haiv Hmoob, peb cov kwv tij Hmoob feem coob neeg coob tus thiab nws tsis tau nyeem ntawv ntshiab Hmoob mas nyeem ntawv tsis tau tau mas tsis yog teeb meem, tab sis kev ntseeg nws nyob peb siab. Peb tsuas yog khoov cev thov Ntuj xwb ces Tswv Ntuj yeej mloog peb lo lus thov lawm li ntawd. Qhov uas peb thov Ntuj no yog qhov uas loj tshaj uas Tswv Ntuj xav cia kom peb ua zoo li no tiag tiag. Tswv Ntuj hais tias hauv ntawv ntshiab yeej hais tau ntau zaus tias kom Tswv Ntuj cov me nyuam paub thov Ntuj, paub tsa lub siab, paub tsa lub ncauj thov Ntuj, Tswv Ntuj yuav mloog zaj thov tiag tiag. Yog thaum yus muaj kev cia siab tag nrho hauv yus lub siab, yus cev zaj thov lawm, Tswv Ntuj yuav mloog tiag tiag li ntawd. Mas nyob hnub no ntawv ntshiab nws hais txog hais tias cov ntseeg, peb muaj kev ntseeg peb lub luag hauj lwm txhua hnub, peb muaj kev ntseeg, peb tsis tau tuaj sib ntsib, tsis tau tuaj sib koom nyob ua ke no, tab sis peb cia peb txoj kev ntseeg thiab kev cia siab nws loj zuj zus raws li peb txoj kev ntseeg tau, mas peb yuav tsum muaj kev ntseeg ruaj nreb thiab txawm peb tsis tau los sib ntsib nyob ua ke los kom peb muaj kev cia siab tiag, peb muaj siab loj hais tias Tswv Ntuj niaj hnub nrog peb nyob, nrog peb mus txhua txhua txoj kev, nrog peb ua hauj lwm txhua txhua yam tsav. Peb muaj kev ntseeg thiab kev cia siab li ntawd. Ces koj tus kheej koj lub neej tshaj Tswv Ntuj lub moo zoo, peb cov ntseeg muaj kev ntseeg tiag lawm, ua peb lub neej kom lwm tus pom hais tias no yog Tswv Ntuj li me nyuam, no yog Tswv Ntuj cov pab neeg ntseeg, kom lawv paub tias tus tib neeg no nws ntseeg lawm nws muaj lub neej coj zoo li cas. Thaum peb ntseeg lawm peb yuav tsum tau coj peb lub neej zoo li ntawd thiab na. Qhov ntawd yog ib qho uas peb tsoom ntseeg yuav tsum muaj lub neej zoo li ntawd. Cia Tswv Ntuj yog tus coj kuv lub neej, kev nyuaj siab puas tsav yam uas tau ntsib, Tswv Ntuj yog tus saib yog tus daws. Kwv tij sawv daws, peb ua lub neej nyob muaj ntau ntau yam tsav nyob hauv peb lub neej uas muaj kev nyuaj siab kev ntxhov siab. Kuv xav tias peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau ntsib thiab lub sij hawm no ua rau peb sawv daws kuj tau nyuaj nyuaj siab rau tus kab mob kev nkeeg COVID no. Peb kuj sawv daws kuj muaj lub siab ntshai thiab ntaus siab me no ntau ntau zaus uas peb kuj xav hais tias sau thaum twg los mus peb kuj muaj ib hnub ntshe peb yuav tau raug tus kab mob ntawm no. Kuj txhob xav ntau no, peb muaj kev cia siab thiab kev vam nyob hauv Tswv Ntuj. Peb saib xyuas peb tus kheej kom zoo thiab tsis hais los mus qhov twg los dhau qhov twg los yus tu yus tus kheej kom zoo, ntoo cov ntaub npog qhov ntswg ntawd kom txhua txhua lub sij hawm uas tawm ntawm lub tsev los mus, peb kuj ceev faj thiab kuj txhob ntaus siab me tsis kam ua dab tsi lawm thiab. Tab sis qhov loj tshaj plaws yog peb cia Tswv Ntuj coj peb lub neej, kev nyuaj siab kev ntxhov plawv puas tsav yam peb cia siab tias Tswv Ntuj yuav yog tus coj, Tswv Ntuj yuav yog tus daws. Peb muaj qhib peb lub siab muaj kev ntseeg li ntawd, tag siab tag ntsws. Kuv ntseeg tias yog thaum peb muaj kev cia siab li ntawd tiag, Tswv Ntuj yuav nrog peb nyob thiab nws daws peb tej kev ntawd txhua yam tsav. Li ntawd peb cev peb zaj thov Ntuj los mus rau mas kuv pheej hais hais rau peb tsoom ntseeg sawv daws hais tias yog peb muaj kev ntseeg lawm peb yuav tsum txawj teev Ntuj thiab txawj thov Ntuj ntau ntau zaus uas kuv hais qhia thiab kom nej sawv daws ib leeg tawm los teev Ntuj ib leeg tawm los thov Ntuj hais zaj thov Ntuj zuj zus los qhov tseeb ces kuv xav cia peb cov ntseeg peb txawj thov Ntuj qhib ntawm peb lub ncauj los mus hais zaj thov hais tias huab tais Tswv Ntuj, kuv thov Ntuj zaj no, kuv cev zaj thov Ntuj no, tsis yog peb xav nyob hauv siab peb hais tsis tau. Zaj thov Ntuj tsis yog zaj uas muab sau cia hais txhaum, tsis muaj zaj txhaum. Cov zaj thov Ntuj yog cov zaj uas tawm ntawm peb lub siab, tawm ntawm peb lub tswv yim, tawm los ntawm peb txoj kev ntseeg los peb muaj kev cia siab, peb hais tawm los ntawm peb siab. Qhov ntawd yog qhov uas muaj nqis thiab tseem ceeb uas Tswv Ntuj xav tau ntawm peb cov tib neeg uas Tswv Ntuj cov me nyuam na. Mas cov zaj thov Ntuj uas kuv pheej hais tias kuv yuav tuaj thov xom hais tias cov zaj peb txiv nyob saum ntuj los zaj koj nyob kaj lug Mab Liab, nej cov ntseeg yuav tsum hais kom tau ob zaj no. Tiag tiag tsis yog tau, tsis yog npam qhab, tab sis peb ntseeg lawm, peb yuav muaj lub siab hais thov, peb yuav muaj lub siab ob zaj no nyob hauv peb siab tias no yog Tswv Ntuj zaj thov Ntuj uas Tswv Ntuj qhia rau peb thov na. Mas cov zaj thov Ntuj mas nws tseem ceeb heev thiab nws muaj nqis. Nej pom cov duab no, tsis hais tus laus tus hluas los cov me nyuam na, lawv yeej txawj thov Ntuj lawm na. Li ntawd, peb kuj nco ntsoov thov Ntuj thiab. Tus yam ntxwv uas yuav muaj kev thov Ntuj yog Vaj Qhia na, lawv yog Vaj Qhia lawv haj tseem muaj kev cia siab thiab kev tso siab rau Tswv Ntuj coj lawv lub neej thiab. Lawv kuj niaj hnub thov Ntuj niaj hnub hais saw Mab Liab, ntawd yog txoj kev ntseeg thiab kev cia siab ntawm Tswv Ntuj tiag. Txawm Vaj Qhia los tiag tiag los Vaj Qhia haj tseem los mus txais lub tsis daws txhaum. Ntawm no pom Vaj Qhia txais lub tsis daws txhaum, Vaj Qhia mus txhos caug rau ib tug txiv plig ua lub tsis daws txhaum rau nws. Vaj Qhia niaj hnub qhia Ntuj lus ua thaj txi Ntuj rau peb, rau tsoom ntseeg sawv daws. Lo lus xaus ntawm no ces kuv xav xaus hais tias txawm kev nyuaj kev ntxhov siab ntau ntau yam uas peb ntsib hauv peb lub neej los kwv tij sawv daws xav cia nej ua lub siab loj thiab muaj lub siab ntseeg tiag. Thaum twg uas nej muaj kev ntseeg thiab kev cia siab, nej khoov tes thov Ntuj lawm, Tswv Ntuj yuav mloog nej zaj thov tiag tiag li na. Kuv thov kom nej sawv daws ua siab loj, txawm peb tsis tau los sib ntsib, tsis tau los sib pom, tsis tau nyob ua ke kawm Ntuj lus los xa lub suab ntawm no thiab muab Ntuj lus los faib me me ntawm no rau peb tau mloog thiab tau kev xav los mus kho peb lub neej kom muaj kev nreeg ruaj nreb los mus yav tom ntej. Thov Tswv Ntuj foom hmoov zoo thiab nrog nraim nej txhua leej txhua tus kom nej muaj kev noj qab nyob zoo, nyob kaj siab lug, nyob kaj nrig mus li. Tsis txog koj mob kev nkeeg, tsis hais tus koj mob twg, thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Ntawm no kuj rov qab los sib ntsib dua ntu zaus yom, kuj ua tsaug thiab ua neej ua siab loj muaj kev ntseeg loj hlob los mus ntxiv. Ua tsaug na. Koj puas yuav muaj siab los ntseeg li koj tau hais? Koj puas yuav ntseeg thiab zoo li thaum koj cog lus? Hnub no Tswv Ntuj yuav nug tias koj ntseeg txog Tswv Ntuj yog ntseeg zoo li cas?